Satu. Satu. Tiga. Tiga. Kasih terus mi, kasih terus. Satu. Bukan ini kan tadi. Empat.